Yo, di people dem tek Queenie relationship fi a joke ting. When yuh deh pon wah a gwaan, welcome forward to di channel, man. And yuh know wah mi waan ask, who is Cash Queen? How dem a gwaan like da youth deh a God so? How dem a praise da youth deh like him a God? Mi nuh know wah a gwaan. And Momo a gwaan like she know di youth like all 3, 4, and 5 month ago. And a weh day when she come link up Dewey and di ting nuh work out when Dewey see seh she. Yo, mi not even too a go pon dat still, yuh see it, but Momo deh a bun a fire pon Dewey and Queenie, yuh see it. And also Beauty Bling, yuh see it, she deh a talk up a bag a tings still, but yuh done know mi nah go talk it out miself, mi a go mek unu hear it from she. So yuh done know if yuh new round here, just remember to like, comment and share and subscribe to di TV. For future upload, yuh get it right as it drop, yuh see it. Dem a seh di people a seh, yo, no, no, but yuh have something, a idiot. Unu a idiot. But when mi see yuh bawl and seh Cash Queen pull out gun pon yuh, this is di last time yuh have to say it. And a cry over there and people a threaten and dem a put up Cash Queen pon di blogs. Hey, di next step a fi mi get lawyer fi sue unu bloodclaat, but true mi nuh see unu broke, mi cyaan waste mi time. True mi nuh see unu bloodclaat broke like buckle inna di money. 'Cause a lick unu fi defamation of character. True mi know seh when unu get song, unu nuh mek di money off a di music 'cause somebody write di song fi unu. Somebody produce it fi unu. So unu nuh mek money, unu only mek money off a stage show. But did a go lick yuh wid a defamation of character 'cause mi play differently. Everybody know seh mi play differently. And mi seh, but mi nuh see unu broke like bloodclaat buckle. And mi know seh yuh haffi manage, yuh haffi supply Dewey a lifestyle if him a go lef yuh. Because from him come back round, that's the only time yuh start smile now, as a young man, and yuh look black and dark and yuh shut up. And deep down inside, yuh over there and know seh, oh, I want yuh. But anyway, so mi see when yuh go over there now and bawl, Cash Queen a gunman, this, that, and ray, ray. God lick yuh off a yuh big bloodclaat foot dem and drop yuh a ground. Yuh end up inna KPH, whatever it name. Yeah. Right over KPH, yuh bloodclaat pussy reach. And God did a warn yuh seh, yo, if yuh nuh start look pon dat pussy, it a rotten out. Yuh see yuh pussy a rotten out. If yuh mother tell yuh seh yuh pussy stink fi years, when your pussy has a smell, that mean, right now your man so fucking redundant. Him seh, mi sit down inna di car 12 hours, mi pussy supposed to stink. No, mi pussy nuh stink after 12 hours, not even after 24 hours. Any day mi bathe all di while. But your man think seh yuh can't, yuh not supposed, the average person is on the road for about 12 hours a day, more than 12 hours a day. You get up in the morning, you go on the road. Most people work 8 hours a day. Dem need an hour before that. Dem need an hour after that to go home. Sometimes it makes up the average person. In 12 hours, your pussy is not supposed to stink. For years, you brag about your pussy stinking. That's STD, that's STIs. Those are infections. That means your body is telling you, hey, stink, stink. That was the title for you, Queenie. Hey, stink, stink. Something is wrong down here. We need to fix this. But you keep fucking on the stink pussy. And then that pussy is getting random cocky community outside. 'Cause you're, I don't mean you hurt, you know. The same thing when that night seh yuh take drugs, your husband tell mi that too. Seh yuh a cokehead. Seh yuh do all a dem ting deh. Your husband tell we. Mi nuh anything wid that. Swear to mi kids dem life. Mi nuh haffi tell lie. Yuh see di difference wid mi and unu? Mi nuh haffi come over and tell lie and try fuck up people life. Yeah. I'm telling unu seh, mi response fi Cash Queen. Yuh see how mi response fi yuh husband di other day? And mi never did a fuck him. Mi response fi bloodclaat Cash Queen, 'cause mi a fuck Cash Queen. Him hood inna mi mouth. Yuh understand mi a seh? So mi a fuck him, so hey, mi response fi Cash Queen 1000%. You yesterday a take up fi yuh husband and a diss him at the same time. You're weird. So when dem tell yuh, when yuh pussy a bawl out and yuh sit down, Queenie, yuh can't sit down like this. Yuh can't sit down like this. Eh? Yuh can't sit down like this. Yuh see? Mi know seh di scent just more time a rise and a lick out yuh bloodclaat nose. Ah? So when your front stink, that mean whatever happen to your body the other day, Yuh husband just come gi yuh likkle bacteria and gi yuh di grand finale fi yuh pussy shut down. Yeah, that was bacteria. Whatever gwaan, that's bacteria. That's not going to the GY. Y'all so busy on the internet collecting all this money and not going to the doctor. That's the problem. So all these years that your husband a tell yuh, remember, do yuh only everything for 2 years, and him a seh yuh pussy stink from the beginning of the relationship till now. So dem deh build up. So now him come with him cross his cocky, him STD bloodclaat out, 'cause him probably have trichomonas or one a dem something, 'cause most of the time, dem nuh know dem have dem something deh, and if yuh don't get a pap smear, yuh won't know yuh have it. So unu just a give back things to each other, STD, back and forth, STI. And remember seh him just breed gyal and a fuck down the place, 'cause him did a free man the other day, him did single. So him a fuck down the place. So now him lick yuh with a likkle bit a bloodclaat BV. But as I was saying, I don't have to deal with y'all. God is dealing with y'all. Your real relationship is dealing with you. I don't have to deal with you. I don't have to deal with you. Mi hear that too. Mi hear that too. Him do tell mi seh when him deh a Busha Mark house, Busha Mark a try have threesome without him. Do look like him vex 'cause him did waan deh inna the foursome. Him did waan see man a fuck him wife. So she have threesome. Do it tell mi seh him want, she love, she all ask seh she want two man fi fuck her one time. She like dem something deh. Seh a lie mi a tell, mi swear to my bloodclaat kids dem. 'Cause mi really love my pickney dem. Queenie, mi a know yuh, mi really love my pickney dem. Mi love my pickney dem. Hey, no bwoy, mi nuh come like unu careless out here weh put man before unu children. All when my pickney dem turn 45, 65, as long as breath inna mi, mi a go be a mother to dem. When dem call, worse if dem deh pon dem dying bed. I guess you don't know what it feel like to have cancer when your body feel like it's literally shutting down. Even now, my body gets on fire. I have seizures sometime in the nighttime. I have cold sweats. There's a lot of things that will never change from radiation shots. That's why I never got radiation or chemo. 'Cause mi did have my dirty bloodclaat money, 10 grand a pop fi inject inna my pussy. And mi still can bloodclaat breathe. Thank Father God. God is good. Yuh understand weh mi a seh to yuh? Pussy clean, pussy clean. Clean yuh fuck. But mi can't mek any and anybody come inna mi hole. My pussy get checked every 3 months. The average woman supposed to do it every 6 months. And every time I change a sexual partner and I wanna fuck, I love fuck raw, I'm allergic to latex. I go to the doctor. When I decide to pull that condom off, I get my pussy checked. That's what you're supposed to do. Wah? Yeah, well, yuh see me, I would never bring a man or my nigga. And that's what mi do. Yuh see when mi fuck man, I tell the man when mi deh seh, yo, mi used to fuck that man deh. Dem have yuh as a whore. Yuh fuck, yuh woman, yuh man call yuh a fuckies. We're not the same. Deal with your household. Deal with your household, 'cause mi not even like talk bout unu. Yuh nuh notice from weh mi just come play my music and laugh. Yuh want hear mi song? Yeah. Play it again, 'cause I play my song for yuh. Let me show unu mi beat to the lyrically and the song not even mixed or mastered. Let me show unu seh while unu a seh unu a artist, remember none a unu can write, yuh know. Remember good now? Remember seh when yuh on stage, yuh haffi run up and down. Right now, yuh can't run up and down fi Duisha get him food and him clothes and the big lifestyle. So that's why yuh haffi run inna RT yesterday. 'Cause yuh body haffi recuperate now. Yuh understand? What's him not, right now, mi know seh yuh paranoid now. Yuh haffi go bring him a back road 'cause your pussy not working. The other day when Andrew come a Jamaica, him want bring Dewey want him fi go a back road. Him haffi look pon him like him crazy. Seh, "Back road, man nuh go a back road settings, dog. Bring him a upscale scale club." And dem people dem weh war with, and dem people dem weh par with, brother. What the fuck do yuh see? The same one, everybody weh do yuh tell all a we fi suck we mother. Mi nah vouch fi Not Nice, 'cause mi nuh know Not Nice financial status. Mi know mine and mi know Andrew status. We have we money. We nuh haffi depend pon nobody. And mi, hey, yuh see if a McDonald's mi haffi go tomorrow and flip two burger, mi a go flip bloodclaat burger. Because mi have mi own. But the only Only thing bother mi out all a dis, and it don't bother mi anymore, I feel good now, is when yuh go tell lie seh Cash Wayne pull gun out pon yuh. And unu over deh act like people, and people a threaten unu life and feel sorry fi yuh and ray, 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 and dis and dat. When dem a Unu nuh mek no sense. Memba good, memba seh unu fuck wid a lot a people. Well, mi see, mi see, unu fuck wid a lot a people. Right deh Portmore, Queenie, and yuh know dis, there's people dat waan fuck up Dewey. Mi nah look pon unu. When Dewey go pawn di wedding ring and Chin expose it to class him, mi seh, Chin, deal wid unu wicked pon di internet. Mi nah argue no gyal weh buy dem own wedding ring, much less it cost 100 pound. 15 grand, mi see dem gi yuh fi dat ring deh, mama. Mama, yuh know why dis ring don't ever come off? Yuh know why dat ring yah nuh come off? Okay. I'm married to di man pon paper, mi nuh deh wid him. Dem seh fi play di song. Dat nuh fi do, though. But I feel good now. So continue wid di lies. Continue fi call mi name. But call mi seh, it hurt mi to my heart. Queenie, my family come from Saint Thomas, just like where you come from. But my grandmother was a big obeah woman pon paper. My great grandmother, mother, mother, it's factual. Yes. And so mi nuh really afraid a obeah, mi nuh afraid a bun candle, all dem something dem. Mi feel like just born inna mi pussy, yuh nuh see mi pussy fat. Yuh see one did a ball like, baby, dat pussy deh belong to mi. My pussy can't belong to yuh. 'Cause two stick pussy nuh link up. Yuh understand? Now mi a deal wid dem Slim. Mi a deal wid di likkle junker dem. I gotta tell them niggas, they try to summons me for clout. I gotta tell them I'm always on your page. I fuck with a million dollar nigga every day. So no broke niggas can't summons me on TikTok. No broke niggas that's on welfare. But when I play my song, people dem tell mi fi play my song. Queenie, I saw mi did answer yuh and yuh dog shit man when him did a ride yuh back di other day. That song. Remember, y'all niggas don't write shit for yourself, so y'all can't express what you people. Even when someone write a song for y'all about me, about Cash or anybody, if they do it, y'all know your words. So you're not gonna feel, but me, I mean, yeah, what? But that's beat on with facts. Everything I say is true. Hello, this is a prepaid collect call from Mama, watch out. An institution. This call is subject to recording and monitoring. To accept charges, press 1. To refuse charges, thank you for using. Violence this morning, straight violence this morning. Rudy, Rudy, mute, 'cause it's Listen to my man, blood clot man. Mama, watch out. Start the conversation now. Nothing can't catch inna my mouth, 'cause mi a go breathe through mi ears. Ears. She a yummy, she delulu. Make crawling water and a foo-foo. Big breast, idiot, girl, we take same move. Nah, nah, never lazy, you definitely crazy. So who for hold your man, dirty girl, baby? Anyway, back to the truth. Suck. Bro, mi not even live for unu, mi give unu four life. And then mi get back to mi truth. Yuh want mi play Cash Wayne song for yuh too? So yuh can hear. I gotta play Cash Wayne song for yuh too. Jesus Christ. Your wife reach. Jesus Christ. My son have my fucking car key. You should send all of us, well, me, all of us Cash Wayne song. Song is on Apple. I'ma play Ordinary. No, he got the song. He got the song where he answered and said, "Before mi lick out your car window, mi woulda lick out your face." To him answer Dewey and Queenie. And now him not for this answered with facts. Hold on. I want to make a video to the songs. Bro. My sis do not sound like fucking Queenie. A wah happen to unu? Ah, boy. Bro, you gotta get in the Uber and bring me my key, bro. I just locked up the fucking car. The key ain't in it. Oh, shit. Yo, you better order Uber, my nigga. Oh, I'm at Fireside. Or if you got a friend that got a car real quick, I knew it. You better, you gotta get in the Uber, bro. Come on, but I'm at Fireside. This nigga here. Momo mek one song Flip and it buss dem big toe look like and dem can't wear shoes. No, but the thing is, I did that song the next day after they were both on the live, like two crackheads talking about me, and Dewey was riding Queenie back and shit. So you know what I did? I just hurry up. I hurried up and I put on and I made a song. And I thought, remember they, remember seh dem go a studio and him a talk about suck good gyal and did a hype up himself a studio the day, you know. And I thought,